تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سن ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في الخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سن تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد به وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدايا قلب رفقا. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدايا قلب رفقا. صلي على محمد السلام الله السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله.
رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الغالي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الغالي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب يا حبيب يا حبيبي كيف أضام وفؤادي قد بدا بني وفؤادي قد بدا بني ظلام سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي شيخنا الزيني بن عبد الغني حبيب النبي شيخنا الزيني بن عبد الغني حبيب النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي شيخنا زيني بن عبد الغني حبيب النبي شيخنا زيني بن عبد الغني حبيب النبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما
ما تعلقت إرادة الله في علم القديم بظهور أسرار التعصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة صلى الله عليه. فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مسعود بالعين حاو لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروزه ليتشرب به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قدت الأقدار الأزلية بما قدت وأزهرت من سر هذا النور ما أظهرت وحصصت به من حصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاهرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من حواس المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن حزني إلى تدوين ما حفظته من شعر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبكيت رايته في القون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعي التسوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروهان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
وقد آن للقلب أن يخض ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حديقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقلت هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلته يد العلم القديم، إلا من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في مخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أشياؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضات فضله فتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إدراك هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز، وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تدفي هملها بغنى من بركات وسعادة هذا الإمام.
ولم تزل الأرض والسماوات متضبخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم لبروز هذا البشر الكريم. على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حين قرب وان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد. سبحان الله الحمد لله إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تنيسا لجنابها المسعود، ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية، ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرب بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبه الكمال من النور أنعمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون وابتهاجت بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون ونسون وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الصلوات الله عليك. فاطربوا يا أهل المثاني فهذا
يستضيء بجمال فاق في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الصلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس يغفل حيث أتينا عطاء جمع الفقر المعبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يحصره العهد إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا واهدنا نهجى سبيلي مرحبا كي بينا سعاد ونرشد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ربي بلغنا بجاهه مرحبا في جواري خير مقعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم
وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وهو لهم إلى مكارم الأخلاق السبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا، برا رؤوفا، لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة، وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية. ومن نشط به تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية، والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجمعت في وصف الحبيب وشانه، وله العلا في مجده ومكانه. أوصف عز قد تعالى مجد، وأخذت على نجم الصهاب عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاد العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله في هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الختم كما يسن التقديم، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية وجودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعل فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين، سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساق كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك
إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكنتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك لعبادك المؤمنين أجمعين، واخفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد، نورك الساري ومدارك الجاري، واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فيا رب شرفني برؤية سيدي وأجل الصدى قلبي كثير صداؤه، آمين يا رب العالمين. Hadratul kiram wal muhtaram yang sama-sama kita cintai dan kita hormati bersama, para habaib wasyarifah, para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, para asatid dan asatidah, wabil khusus yang sama-sama kita cintai dan kita hormati bersama orang tua kita, Al-Habib Nunci bin Muhsin Alaidrus, Al-Habib
Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri, Al-Habib Yahya Al-Idrus, Al-Habib Hasan Al-Idrus, nata'anallahu umrahu fi sihatin wa afiyah. Semoga beliau-beliau selalu diberikan kesehatan dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga yang kita muliakan guru kita Al-Habib Jamaluddin Fahmi bin Abdurrahman Al-Jufri, wabil khusus tamu kita Al-Muhadir Ad-Da'i ila Allah Al-Habib Ubaidillah bin Idrus Al-Habsyi, hafizahullah wa ra'ah. Semoga beliau senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus menyampaikan daripada risalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kami hormati para aparat jajaran kepemerintahan baik sipil, militer maupun Kapolri, mobil khusus yang telah hadir di tengah kita, Bapak Camat Kecamatan Tanjung Redep, Bapak Syakrani, dan juga Bapak Lurah Kampung Bugis yang juga hadir pada malam hari ini. Semoga beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah, diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mewujudkan masyarakat Kabupaten Berau baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Dan juga segenap para hadirin, para pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengannya kita berdoa kepada Allah agar kecintaan kita membuahkan syafaat beliau nanti di yaumil akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hadirnya kita di malam yang mulia ini untuk bersolawat dan membaca dan mendengarkan sejarah makhluk yang paling mulia, yaitu beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di samping itu, duduknya kita di majelis yang mulia ini adalah suatu bentuk kecintaan kita, suatu bentuk kecil kecintaan kita kepada Nabi untuk memperingati Isra wal Mi'rajnya beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berharap dan kita berdoa kepada Allah agar duduknya kita di majelis yang mulia ini mendapatkan manfaat untuk kita dan keluarga kita di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di sini saya sebagai Muqaddimatul Awqat akan menyampaikan susunan acara kita pada malam hari ini, yaitu yang pertama pembukaan, kemudian yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, kemudian yang ketiga sambutan, kemudian yang keempat antara acara inti kita yaitu Mau'izatul Hasanah, kemudian yang acara yang kelima doa dan penutup. Baiklah, untuk memulai acara kita pada malam hari ini, mari kita buka acara kita pada malam hari ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Untuk acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, yang dengan ini insyaallah akan disampaikan oleh Adinda Andi Saputra. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Terima kasih kami sampaikan kepada saudara Andi Saputra. Semoga baik yang membaca ataupun mendengarkan mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk acara selanjutnya yaitu sambutan yang dengan ini insyaallah akan disampaikan oleh panitia pengurus Hari Besar Islam Masjid Jami Al-Badar kepada Bapak Salim B. Sarjana Agama. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'. Yang sama-sama kita cintai para habaib wa syarifah di lingkungan Masjid Jami Al-Badar, wabil khusus yang sama-sama kita cintai Habib Nunci Al-Idrus, Habib Abdurrahman Al-Jupri, Habib Yahya Al-Idrus, guru kita Habib Fahmi Al-Jupri, Habib Husin Al-Jupri, Habib Hasan Al-Idrus, Habib Usman Baharun, wabil khusus tamu kita yang kita muliakan Habib Ubadillah bin Idrus Al-Habsi dari Surabaya. Yang kami hormati Bapak Camat Tanjung Redep, yang kami hormati Bapak Lurah Kelurahan Bugis, para tokoh ulama, para ustadz dan ustazah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita
mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena dengan rahmat hidayah inayahnya jualah kita dapat berkumpul bersama-sama di tempat kita yang mulia ini, yaitu Masjid Jami Al-Badar, dalam rangka memperingati Isra Nabi besar Muhammad, Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1441 Hijriah 2020 Masehi. Tak lupa salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan Nabi besar kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah sebagai panutan kita, suri toladan kita, yaitu yang berakhlakul karimah, yang telah membawa ajaran agama Islam sehingga ajaran agama Islam kita menjadi rahmatan lil alamin. Para sahabat, para tabi'in, para keluarga-keluarga beliau, para pengikut beliau sekalian alam. Amin, amin ya rabbal alamin. Kami atas nama pengurus Masjid Jami Al-Badar mengucapkan ribuan terima kasih yang tak terhingga kepada para undangan yang telah menghadiri sudi ikhlas melangkahkan kakinya ke tempat yang suci ini dalam rangka untuk mendengarkan insyaallah ceramah agama, siraman rohani yang insyaallah nanti akan disampaikan oleh Habib Ubaidillah bin Idrus Al-Habsi dari Surabaya. Kemudian terselenggaranya peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini berkat kerjasama antara pengurus Masjid Jami Al-Badar dengan pengurus unit pengumpulan infak dan sedekah di lingkungan Masjid Jami Al-Badar, dan juga dukungan donatur yang ada di lingkungan Masjid Jami Al-Badar. Semoga bantuan bapak-bapak, ibu-ibu untuk melaksanakan kegiatan pada malam hari ini mendapat balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian tak lupa kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Habib Ubaidillah bin Idrus Al-Habsi yang telah jauh-jauh dari kota Surabaya, Jawa Timur, yang insyaallah pada malam hari ini akan memberikan hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata beliau kemarin malam, ini adalah episode yang kedua dari setelah menyampaikan beliau di Masjid Mardatilah kemarin. Kemarin kami sempat mendengarkan, yaitu materinya adalah sebab mengapa Rasulullah dimi'rajkan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini bersambung dapat menyampaikan hikmah dari Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Habib senantiasa diberikan Allah kesehatan, umur yang panjang, dan mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala, dan dapat dilipat gandakan amal-amal beliau. Amin, amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada panitia pengurus Hari Besar Islam Masjid Jami Al-Badar. Kemudian sebelum kita menginjak ke acara yang selanjutnya, ada beberapa pengumuman, yaitu yang pertama undangan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah diselenggarakan oleh panitia pengurus Majelis Ta'lim Sabilul Muhibbin pimpinan Ustadz Zainuddin, yang insyaallah akan dilaksanakan pada tanggal 18 Maret 2020 hari Rabu malam Kamis ba'da salat Isya, yang insyaallah akan dihadiri oleh penceramah Al-Habib Husain Ahmad Al-Hamid dari kota Makassar. Untuk tempat acara
di Jalan Murjani 2, Jalan M. Toib, Karangambon, Kecamatan Tanjung Redep, Kabupaten Berau. Sekali lagi kami undang Majelis Ta'lim Sabilul Muhibbin, pimpinan Ustadz Zainuddin, mengundang kepada bapak-bapak dan ibu saudara sekalian peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 18 Maret 2020, hari Rabu malam Kamis ba'dal Isya, di tempat Jalan Murjani 2, Jalan M. Toib, Karangambon, yang insyaallah akan dihadiri oleh Al-Habib Hussein bin Ahmad Al-Hamid dari kota Makassar. Kemudian undangan yang selanjutnya, Majelis Ta'lim Ratibul Haddad, pimpinan guru kita Al-Habib Fahmi bin Abdurrahman Al-Jufri, mengundang kepada kita semua acara tabligh akbar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah akan diselenggarakan pada tanggal 24 Maret 2020, hari Selasa malam Rabu ba'dal Isya, tempat di lapangan Gor Pemuda Taruna Tanjung Redep, yang insyaallah akan dihadiri oleh Al-Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf dari Tegal, Jawa Tengah. Sekali lagi sampaikan Majelis Ta'lim Ratibul Haddad, pimpinan Habib Fahmi bin Abdurrahman Al-Jufri, mengundang acara tabligh akbar Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanggal 24 Maret 2020, Selasa malam Rabu atau ba'dal Isya, tempat di lapangan Gor Pemuda Taruna Tanjung Redep, yang insyaallah akan dihadiri oleh Al-Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf dari Tegal, Jawa Tengah. Baiklah, mari kita menuju acara yang selanjutnya, yaitu acara inti kita pada malam hari ini, Mau'izatul Hasanah, yang insyaallah dengan ini akan disampaikan oleh Al-Habib Ubaidillah bin Idrus Al-Habsyi. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم عرج حبيبه إلى مكان لا يستقصى، وجاوز سدرة المنتهى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على حبيبك ونبيك وصفيك سيدنا ومولانا محمد، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد نبي الحرمين، محبوب عند رب المشرقين والمغربين. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه أجمعين. أما بعد, yang saya hormati para habaib, wabil khusus Al-Habib Nunci bin Muhsin Al-Aidrus, Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad Al-Jufri, Al-Habib Hussein bin Muhammad Al-Jufri, Al-Habib Hasan Al-Aidrus, Al-Habib Yahya Al-Aidrus dari Tarakan, Al-Habib Fahmi Al-Jufri, Al-Habib Uthman Baharun,
beserta para habaib, para syarifah yang lain yang saya tidak bisa menyebutkan namanya satu persatu, tapi tidak mengurangi hormat dan cinta saya kepada para habaib, para syarifah. Yang saya hormati Bapak Camat Tanjung Redep, Bapak Syahrani, Bapak Kepala Desa, segenap aparatur pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, segenap pengurus Masjid Jami' Al-Badar, segenap panitia, para donatur, hadirin, hadirat yang kita semuanya insyaallah dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama dihadirkan oleh Allah di masjid, di rumah Allah, menjadi tamu Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana Allah sudah berjanji fabihaqqil mazur an yukrim. Allah yang dikunjungi akan memuliakan yang mengunjunginya. Minimal hidangan dari Allah Subhanahu wa ta'ala adalah pengampunan dosa. Amin ya rabbal alamin. Apalagi sama-sama kita ngumpul duduk di sini dalam rangka memperingati suatu kejadian yang luar biasa yang dialami oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memperingatinya karena cinta. Kita memperingatinya karena memang mengagungkan Nabi Muhammad. Kita memperingatinya karena ingin lebih mengetahui apa yang dialami oleh junjungan kita Nabi Muhammad. Lebih mengenal Nabi Muhammad, lebih mengetahui kemuliaan Nabi Muhammad, lebih mengetahui keagungan Nabi Muhammad sehingga kita lebih cinta kepada Nabi Muhammad, lebih rindu kepada Nabi Muhammad, lebih semangat dalam melaksanakan syariat dan tuntunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tadi malam sudah saya sampaikan di Masjid Jami' Mardhatillah dua sebab Rasulullah di Isra dan di Mi'rajkan. Banyak sebab Rasulullah di Isra dan di Mi'rajkan. Dan tujuan utama adalah untuk menerima perintah salat. Untuk menunjukkan betapa pentingnya salat sampai-sampai dipanggil sendiri menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika akan memulai Isra, Allah menceritakan dengan memulai memuji dirinya. Kalau Allah yang memuji dirinya pantas, Allah itu maha sempurna. Bahkan Allah lah yang menciptakan kesempurnaan. Salah satu kesempurnaan yang diciptakan oleh Allah adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana, maha suci Allah. Jadi sekali lagi kalau Allah memuji sendiri pantas, tapi kalau kita memuji diri sendiri enggak pantas. Bahkan dilarang oleh Allah, la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Jangan kalian menganggap diri kalian paling suci, paling bersih. Allah lah yang mengerti siapa hamba-hambanya yang paling bertakwa kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanalladzi asra. Jadi dari ayat sini kita tahu bahwasanya Isra Mi'raj itu atas keinginan Allah, bukan atas keinginan Nabi Muhammad. Karena memang tidak terbersit di hati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi Allah Musa malah minta Rabbi arini anzur ilaik, ya Allah izinkan aku untuk memandangmu ya Allah. Qala lan tarani. Allah mengatakan selama-lamanya, pakai lan. Kalau kita belajar ilmu ada namanya ilmu nahwu, grammar. Bahasa Arab itu ilmu nahwu, lan, nafyul istiqbal. Selama-lamanya kamu tidak akan bisa memandang aku wahai Musa. Tapi Allah ingin membuktikan kepada Nabi Musa kalau memang tidak bisa memandang Allah, walakin inzur ila jabalin in istaqarra makanahu fasaufa tarani. Lihatlah ke gunung. Kalau gunung itu tetap pada tempatnya, tidak hancur, maka engkau akan melihat aku. Ketika Allah bertajalli, bukan nurnya Allah yang bertajalli. Kita akan tahu kenapa bukan nurnya Allah. Nanti akan saya bahas. Hanya biasan cahaya Allah. Jadi biasan cahaya Allah itu adalah biasan yang dihasilkan oleh cahaya, bukan bagian Allah Subhanahu wa ta'ala.
Seperti lampu ini hanya biasan cahaya yang sampai ke kita, bukan lampunya sendiri yang nyampe ke kita. Itu tajalli ke gunung, faja'alahu dakka'a fasara Musa sa'iqa. Hancur gunung tersebut. Nabi Musa pun pingsan. Orang Banjar bilang apa pingsan? Siup. Ya. Orang Jawa bilang semaput. Hah? Bahasa Inggrisnya nggak tahu saya. Nah, begitu bangun baru Nabi Allah Musa beristighfar, mohon. Ini mohon sampai naik ke Bukit Turisina mohon. Nabi Muhammad gak pakai mohon, lagi tidur. Lagi enak-enak tidur. Gak minta, tidak terbersit di hati beliau. Allah merintahkan Jibril, jemput kekasihku malam ini untuk Isra wal Mi'raj. Tentang buruk ada dua riwayat. Ada yang mengatakan buruk yang dinaiki oleh Nabi Allah Musa adalah buruk yang dinaiki oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Tapi dalam kitab Nuzhatul Majalis, Allah itu memiliki banyak buruk. Allah memiliki banyak buruk. Maka malaikat Jibril tanya, ya Allah, saya milih buruk yang mana? Ya Allah, buruknya kan banyak. Kamu akan tahu milih buruk yang mana, wahai Jibril. Maka malaikat Jibril masuk ke kandang buruk, semuanya gemuk-gemuk. Semuanya gemuk-gemuk. Kalau gemuk di langit itu sehat. Gemuk, sehat. Kalau di bumi, jangankan gemuk. Kurus saja bisa kolesterol. Jangan khawatir, jangan takut sama kolesterol. Terus terang saya tahun 2006 dakwah ke Ternate, ketahuan kolesterol saya 300 sekian. Tahun 2006. Sekarang sudah 14 tahun. Tapi sampai sekarang saya nggak pernah ke dokter. Saya cukup konsumsi jintan hitam. Dan menurut ahli terapi, karena saya nggak pernah ke dokter. Menurut ahli terapi saya nggak ada kolesterolnya. Alhamdulillah. Semuanya buruk gemuk-gemuk kecuali ada satu buruk kurus kering. Maka ditanya, buruk, semua temanmu gemuk, kenapa kamu kurus sendiri? Wahai Jibril, semenjak aku mendengar bahwasanya Nabi yang termulia, Nabi akhir zaman, akan mengalami perjalanan Isra dan Mi'raj dan akan naik buruk, semenjak itu aku rindu kepada Nabi akhir zaman. Kerinduanku kepada Nabi akhir zaman membuat aku nggak bisa makan, nggak bisa tidur selama ribuan tahun. Nggak makan, nggak tidur ribuan tahun. Tapi ini makhluk langit, abadi, nggak binasa, nggak mati. Cuman kurus kering. Hanya kulit sama tulang saja si buruk ini. Kalau Anda mau coba ya silahkan. Nggak makan, nggak tidur 1 minggu saja. Insya Allah pindah ke kuburan Anda. Pindah alamat ya. Maka malaikat Jibril menyatakan inilah buruk yang paling pantas saya pilih. Karena buruk yang memiliki kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Absyir. Terima kabar gembira wahai buruk Isra wal Mi'raj hadhil lailah. Isra wal Mi'raj itu malam ini. Dan Allah memerintahkan aku untuk memilih salah satu buruk menjadi tunggangan Nabi Muhammad. Karena engkau adalah satu-satunya buruk yang punya rasa rindu. Aku pilih engkau menjadi tunggangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena gembira. Siapa yang enggak gembira ditunggangi oleh Nabi Muhammad? Batu saja yang pernah dipakai cebok oleh Nabi Muhammad mengucapkan Alhamdulillah. Batu yang dipakai cebok. Dicium oleh sahabat yang menyaksikan, tapi Rasulullah memanggil pohon untuk menutup beliau, tidak kelihatan aurat beliau, tapi sahabat tadi menggali menemukan batu yang bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, aku dipakai cebok oleh Nabi Muhammad, dicium oleh sahabat tadi, wanginya luar biasa. Wangi batu tersebut. Jangan Anda coba sama diri Anda ya. Bahaya nanti. Anda nggak keluar dari kamar mandi nanti. Nah,
Apalagi jadi tunggangan Nabi, karena seneng, gembira, langsung gemuk seketika. Kurus kering, tulang dan kulit, karena gembira, langsung gemuk. Makanya jangan curiga sama orang yang gemuk. Ya. Orang gemuk itu kebanyakan karena senang, betul. Orang banyak hutang nggak mungkin gemuk dia. Orang gemuk itu kebanyakan karena senang, ya. Termasuk senang makan. Makanya bisa gemuk. Ini www.beladiri.com. Nah, dibawalah ke bumi. Jibril menjemput Rasulullah di rumah Ummu Hani binti Abi Thalib. Karena Rasulullah itu menginap di rumahnya Ummu Hani binti Abi Thalib. Kemudian dibawa di depan Ka'bah. Mulailah dibelah dada Nabi besar Muhammad SAW. Rasulullah seumur hidup mengalami 4 kali pembedahan. Yang keempat adalah terakhir waktu Isra wal Mi'raj. Yang pertama ketika beliau masih kecil tempat Halimatus Sa'diyah. Yang kedua ketika beliau berumur sekitar 8 tahun. Yang ketiga ketika beliau akan menerima wahyu menjadi Nabi dan Rasul. Yang keempat ketika beliau akan Isra wal Mi'raj. Dibelah oleh Jibril, diambil hatinya. Hati di sini adalah jantung. Al-qalbu adalah jantung. Dibersihkan, dicuci. Padahal Jibril itu membawa tempat dari surga. Nampannya dari surga. Tapi diisi dengan air Zam-Zam. Diisi oleh air Zam-Zam. Oleh karena itu ada qasidah yang mengatakan Afdalul miyahi ma naba' baina yaday nabiyil muttaba'. Air yang paling afdal adalah air yang pernah mengalir di antara jemari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di peperangan Tabuk itu musim panas, para sahabat ada yang junub, ada yang enggak punya wudu, ada yang kehausan karena musim panas, sedangkan air dikumpulkan hanya seember. Maka Rasulullah memasukkan tangannya, kedua tangannya di ember tersebut. Yang junub mandi, yang enggak punya wudu, yang kehausan semuanya minum. Para sahabat itu lebih dari 1000 sahabat. Luar biasa. Dan airnya enggak kurang. Airnya malah tetap. Berarti dari jemari Rasulullah itu keluar air. Maka sehingga para ulama mengatakan kalau Nabi Allah Musa mukul batu kemudian keluar air, mungkin di balik batu ada sumber air. Nah ini air yang keluar dari jemari Nabi Muhammad, sumbernya dari mana? Kalau bukan mukjizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fazamzamu wa kautharu thumma nilu wa bagiyatil anharu. Kemudian air yang kedua yang paling afdal adalah air Zam-Zam. Kemudian baru air Kautsar, sungai di surga. Jadi Jibril membawa tempat kosong, nggak diisi dengan air Kautsar karena ada air yang lebih mulia daripada air Kautsar adalah air Zam-Zam. Yang keempat adalah air di sungai Nil. Kemudian dicuci, setelah dicuci